proses menyandarkan kapal Kirana 1 di Pelabuhan Panglima Utar, Kalimantan Tengah. Itu talinya lagi dituruni. Lagi narik talinya. Itulah slogan Panglima Utar Kalimantan. Tuh kalau mau lihat talinya besar sekali ya, macam 3 orang kewalahan narik tali ya. Area bang, area guys. Ini sudah dicantoli. Ini namanya tali tros. Kegunaannya narik kapal untuk merapat ke dermaga. Ada 4 tali yang menarik. Ini namanya palka kapal ya, depan. Itu yang ada lampunya putih 2 itu. Bawahnya itu anjungan kapal. Itu untuk ulah gerak menyandarkan kapal di situ, ruang kemudinya. Nah, ini palkanya, depannya itu palka ABK decknya. Rapat. Itu yang pakai baju putih itu mualimnya. Dia bertugas menkomando ke anjungan untuk melaporkan berapa jaraknya dari dermaga, terus dia tali gimana gancangannya biar seimbang sama belakang. Kalau nggak seimbang bisa putus talinya, bro.
bahaya kalau putus itu. Nah, sekarang sudah merapat, tinggal sedikit lagi. Ini nanti kita review lagi ya cara membukanya pintu ramdor untuk menurunkan muatan truk-truk busuk itu yang besar-besar. Proses turunnya nanti akan kami review. Oke bro, sampai gini dulu ya, cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa bro like, komen, dan subscribe nya. Terima kasih.